Kuv kom nej muab Ntxawm mus ntaus tsis tus mog xwb na, kuv tsis tau kom nej muab qab los kaub plees kuv lawm. Ua cas los laig lawm mas? Niam tias mus laig, mus laig los niam? Los mus laig os. Laig kuj laig. Cas koj nraum txiv yuav phaj teeb nchuav tas na. Txiv, ua luag phaj teeb yav tag li na ha. Koj laig dab. Cov yeeb no twb tas na. Koj laig, koj laig, koj laig, kuv laig, laig kuj laig mas. Kuv tsis tau kom neb laig li ko na, kom neb los noj xav, cas saib xyov puas txiv li. Txiv, nim hais tias kom los laig ne. Hnub no ces ntshe wb quav yeeb ib hnub li lauj. Vauv, koj niam paub tus no ntxiv thiab. Mus kev. Tub, tsis tas li. Vauv, ua cas koj tus tib neeg koj hais tias koj yuav tsis xyaum tsis txiaj li? Lub xyoo tshiab no koj tseem los dawm kiag koj txiv lub rooj mov lais dab ua nchuav tag nrho no, koj pog koj yawg lawv tsis zoo lawm yog ne. Ua cas ua cas rau koj na? Cov, vauv, tso koj rau na. Txiv, tim neb ntag. Koj niam, koj tsoom khiav, koj txawj rau vauv. Kuv niam kuv txiv, kuv tsis tau pom dua li os. Ua cas kuv tus qaib laig dab tam sim no tshuav pob txha tshuav khau loo xwb lauj. Pog thiab yawg, niam thiab txiv, kuv hais kom nej saib vaj saib tsev saib kom zoo zoo no, nej tsis saib tam sim no tshuav pob txha ces nej nrog lawv noj pob txha lauj. Nyab, txiv, txiv, es kuv tsis tshua plab, kuv hais nyab noj ntej txiv. Hnub no rov tua tus no twb vam tias niam thiab txiv pog yuav tau noj thiab, los txog tsam tshuav txha thiab xwb. Es tag kis lwm hnub tseem yuav muaj li cas ntxiv os, me tub liam.